Kristján Jónsson fjallaskáld tilheyrir rómantísku stefnunni. Kristján ólst upp í Krossadal í Kelduhverfi og í Öxarfirði. Þetta er 28. júní ári 1842. Hann var ungur að yrkja og birti sitt fyrsta ljóð 17 ára gamall í norðlensku blaði. Oft þegar Kristján var í göngum í óbyggðum með hundin sinn Trygg, þá sast hann oft niður til að yrkja ljóð. Kristján yrti ljóðið Frost á fróni. Kristján gekk allt sem hann fór. Hann gekk oft æskustað sinn, Krossadal í Kelduhverfi. Hann elskaði að ganga með hundi sinn Trygg og bjó hann nú fyrir neðan Krossadal. Oft gekk hann upp fjall hér og fannst honum fjallganga, eitt af skemmtilegasta sem hann gerði. Kristján sat oft í kofa sínum að yrkja ljóð. Fannst honum best að vera í kindunum sem hann slátraði því að þær héldu honum að hita. Kristján átti heima þarna upp á í Krossadal á yngri árum. Þar bjó hann með móður sinni og faðir þangað til að faðir hans dó þegar hann var 5 ára gamall. Þá giftist móður hans öðrum manni sem laði hann í hrottalegt heimilisofbeldi. Svo hann fluttað heiman aðeins 12 ára gamall. Árið 1861 birti Kristján ljóð í blaðinu Íslendingi sem hét Dettifoss. Það vakti mikla athygli vegna þess að þá var hann aðeins 19 ára gamall og hafði aldrei gengið í skóla. Eftir að hann setti inn ljóðið Dettifoss var hann kallaður fjallaskáld. Kristján stundaði nám við Lærðaskólinn í Reykjavík, latínuskólinn eins og hann var stundum kallaður. Í dag heitir sá skóli Menntaskóli Reykjavík. Árið 1868 hætti hann í skóla vegna peningaskorts og drykkjuskapar. Kristján starfa sem barnakennari í Vopnafirði. Þekktustu kvæðin eftir Kristján eru Dettifoss, Þorraþræll og Kviðið á sandi. Til eru að minnstakosti 4 ljóðbækur eftir hann. Mörg ljóð Kristjáns bera greinileg merki veikinda hans. Dapurlegustu ljóðin hans eru orti þunglindsköstum eftir mikla drykju. Mikið vonleysi einkennir mörg ljóð hans eins og hjá mörgum öðrum skáldum sem voru uppi á hans tíma. Margar vísur hans tjá vonleysi íslenska alþýð. Dettifoss. Það sem aldrei á gróti gráu, gullin mót, sólu hlæja blóm og ginnkvítar öldur glúfrin háu, grimdi fleldum, nista heller klóm. Kveður þú, foss minn forni vinur, með fimblu rómi sí og æ, undir þér bergi sterka stynur sem strá í nætur kulda blæ. Kveður þú ljóð hali horna og hetju líf á fyrir öld, tal þú margt frelsið forna og frægðirnar dabra kvöld. Ljós geislar á þér leika skærir, liðnir frá sóli gegnum ský, regnbúa litir, titra tærir, tröll auknum bárum þínum í. Ægilegur og undra fríður, ertu við mikla fossaval, alramur jafnt og áfram líður, í eyðilegum hamra sal. Tímarnir breytast, bölið sára, það brjósti slær ef þeir var glatt. Er alltaf söm þín ógnar bára, ofan að veldis glúfrið bratt. Kristján dó 9. apríl árið 1869, þá tæpla 27 ára aldri.
Hann náði miklum vinsældum á skammri ævi sinni sem héldi áfram eftir andlát hans.